Come on. Deh, itu buat bacoan saya kalau mau. Kelanjutan rencana pernikahan kita. Oke, bos. Kau coba-coba rayu-rayu. Tapi udah 2 bulan. Target udah dikunci. Siap, bos. Apa? Berarti selama ini gue dibohongin dong? Iya bos, selama ini bos kena hoax. Sialan dangkalan. Ternyata tukang potong ayam. Iya bos, tukang potong ayam. Ngapain gue jadi takut kalau begitu mah? Iya bos, nggak usah takut. Berani-beraninya dia macarin anak gua. Iya bos, berani-beraninya dia. Lu jangan iya-iya aja lu. Iya bos, jangan iya-iya aja. Buset, gua kepret jadi serbet warteg lu. Nih, Ya, saya segini bos. Giliran duit aja. Kagak iya-iya lu. Udah segitu mah cukup. Ya bos, segini mah mana cukup. Kan informasi mahal. Mahal. Lu kata beras. Udah sana lu pergi. Kesel gua. Assalamualaikum, Beh. Salam. Tumben, Beh, depan pintu gini. Bagus lu ya berdua. Kompak banget lu berdua. Babe ngapa sih, Beh? Iya be, maksud babe apaan sih be? Gak usah pura-pura bego lu di hadapan gua. Gua kira lu pembunuh bayaran. Kagak taunya lu cuma jagal ayam. Sialan lu. Tega banget lu bohongin orang tua. Gua pernah gua bacok. Batang leher lu. Be, bukan begitu be maksudnya be. Bukan maksudnya untuk bohongin babe. Ya kan? Ya? Enggak gitu, Beh. Maksudnya Babe ngapa sih, Beh? Ah udah lu, jangan banyak alasan. Sekarang jangan deketin anak gua lagi. Ih! Sebelum babe restuin hubungan saya sama Uci, saya nggak akan pergi be dari sini be. Oke, kalau begitu gue yang pergi. Lah, ini ke rumah gua. Ayo masuk. Be, bukan begitu be. Iya be, mohon maaf be. Saya ngaku salah be. Ini semua saya lakuin demi Uci be. Karena saya cinta sama Uci be. Be, Jangan pegang tangan gua, ntar gua amis lagi. Ya, Masuk, Bang, ya, jangan tinggal aku ya. masuk, Babe. Jangan tinggal aku ya. masuk, Ya, jangan tinggal aku. Aku sayang banget sama kamu ya. masuk, Beh, Uci sayang banget sama Konde, Beh. Tapi, Bang, Uci nggak mau jadi masuk. anak Bandel amat lu jadi anak. Be, kasih saya kesempatan be. Emang lu kata main monopoli? Be, Lepasin nggak? Lepasin nggak? Gua gigit ya. Be, jangan digigit be. Ayo masuk, masuk, masuk. Ku menangis melepaskan kepergian dirimu dari sisi hidupku. Harus selalu kau tahu, akulah hati yang telah kau sakiti. याद में पागल पल पल रोता है, बिन तेरे ना जागे ना सोता है। अक्सर तन्हाई में तुझे पुकारे, ना जोर दिल पे चले। हारे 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 हम तो दिल से हारे, हारे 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 हम तो दिल से हारे। Teleponnya mana sih? Teleponnya nggak diangkat-angkat. Sampai aja kali ke rumahnya ya. Bang Imam, ngagetin gue aja. Untung jantung gue nggak copot. Mau kemana Bu Haji buru-buru amat? Ini Bang Imam lagi nyariin Bang Konde. Lihat Bang Konde nggak? Mana? Oh enggak ngeliat. Ini tuh anak susah banget dicariin. Yaudah makasih ya Bang Imam. Saya ya. Cari Bang Konde dulu. Hati-hati Bu Haji, di sana banyak laki. Bang Konde, betulan nih. Saya cari dari tadi kemana aja sih? Diteleponin juga nggak bisa. Bentar Bang Konde. Bang Konde, tolong potongin ayam saya lagi dong. Itu si bangkok udah sekarat. Daripada mati mendingan dipotong. Kali aja jadi mati syahid.